lapen pinia bangke nili nali tumhan PM Kisan non AKIMI ka apply along ko PPA documents sikinangi ma lapen ko son sika apply ning ma labangso puthak sinili nali tumhan nang than pachini pon ikpo lapen aprang si KARDOM kadukavi karbi teach 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tami lapen nali tumjong si labangso YouTube channel long nang kohomri milang pele ka chingon pen subscribe ingon lapen adu hes tami belarjan thekloing hodas tami nali tum berik denon lalo pole monon pinili as jada birtale labangso YouTube channel long upload tami nali tum kilong da prangi lapin kecin da prangi afan lo tang te padar depin pen labangso PM Kisan aputhak le pathiek pen chithan ponanang lapen lang ponanang lapen pathiek pen labangso PM Kisan non AKIMI update mate AKIMI ke apply mate registration aputhak le chithan ponanang aprang sin nang litum kenangia bangke labangso PM Kisan ke apply pan kenangia bangke nang litum bank account nang ikpo lapendet Aadhaar card nang ikpo number 2 bangke lapen number 3 bangke nang litum land certificate mate nang litum la khazana ki PP labangso certificate le do anda chok lapen bank account bang kupso bank account ki PC kemi ma labang non nili nang litum hanan than pachini pon ikpo aprang bangke LDRB lapen SBI lahai hu istami pik me stami non bangke government hin pension spontang lol hal hai kon long bangke payment nang chatha bista der chatetis stami non nang litum jong si Indian Post Payment Bank mate IPPB labangso bank jong nang litum labangso kon jong si pidun lo plote ladak bangke government atangka bangke apor pen mane nang lut po lapen nang chethap ikpo lalo lapen la solo got nang litum la Aadhaar card bang kinang shot lo Aadhaar card long lapen kido a mobile number mate killing a mobile number lata kido bang kinang shot lo athema ka apply hot hoda OTP ke dam afan mate OTP nai afan labang so OTP bang ke la ke apply hot nang ko gi fan si la mobile number bang link vek nang po lapen land revenue labang ke nalitum long le pota do pelte labang tamik jong si long le pota ave pelte nalitum la khazana receipt mate land certificate pota do labang so land certificate de nalitum pidunanta nalitum chogek po lapen ko sodim si ke apply ning ma pelte adim bang ke nalitum CSP mate CSC la kali pelte nalitum la blog along dam pen stame apply dam ikmelo lapen offline online a process tame do iglo online a process bangke nili to mason sona bangke apply ik no mate apply ik longle lapen updates tame pipelang mate wangvelang la CSC ID kido mate common service center kangpu atum mate CSP alang litum bangke lahai bangke apply ik melo la sinalitum tibok het CSC center do pelte dam pens tame nalitum jongsi aprang ben tanalitum amen chethabdun delang pelte nalitum chethabdun igon lapen bank account bangke LDRB mate Assam Gramin SBI lahai account bangke eneki pidun sita chok sita medak bang payment lapu pending check hota do lapen apor ating pen chethap thede tetial ali mate atangka bangke la sinalitum phanili request lo jong sinalitum tibok head branch IPPB labangso abeng jong sido pelte nalitum dampen labangso account bangke ingpudam igon labangso account ingpulo polo tenalitum ladak bangke government ajat scheme mate government atangka ajat atangka stame dak bangke apor ting penalitum labangso account along atangka bangke nangjang ikpo mate nanglitum apor ting pen ali bangke long dun ikpo nalo IPPB mate Indian Post Payment Bank bulalo abeng amen bangke la sipini bangke nili nali tumhan la non update AKIMI mate la PM Kisan ke apply la bangso update AKIMI aputhak si la pathiek pen stame nali tumhan nang than pachini pon iglo la sinali tum la sonsona video kilang long veria phan la pen kilang long bom ya phan la bangso YouTube channel banali tum subscribe igon la pen video to lang mis simple nali tum share igo la pen karbeng long ras tame palang iknang la pen pachini ikna tang tipini video long bang la anchor lo la sinali tum ning chibinon Kopi PC la PM Kisan aphan ke apply ya phan kinaing ma documents bangke aprang sinal tum bank account bang nang ikpo bank account tame IPPB mate Indian Post Payment Bank labang so account bang nang vek po lapen Aadhaar card lapen land certificate da bangke nang vek po tang te pinia video long bang la pathiek penili nani tum short information na wan pig lo las nani tum video ning dok polte
วิดีโอแชร์อีกก็แล้วเป็นไลค์คอมเมนต์ให้บางทีนี่เป็นเป็นอะไรตุ้มปีอีกก็ตั้งที่เป็นวิดีโอลองมาละอันสักครั้งตอนอีกแล้วสิปุถัดเป็นอับกับเรื่องวิดีโอลองจิตองทุนังตั้งเดี๋ยวดูมีทักมีกระดูกวีละการบิทิช2.0 YouTube channel ลองกำลังราดูอันพันสตามีนิลิหินเป็นการดอม